Merci, Här President. Merci der Madame Rapportrice fir hire schrëftlechen a mëndleche Rapport a merci och fir deen Accord iwwert d'Parteigrenzen hei eraus. Et weist, datt d'Chamber an datt d'Regierung kloer hannert der Police steet. Dir wësst, ech ginn et net midd ze widderhuelen, Eng modern Police berout op dräi Pilieren, Gutt Personal, modern Equipement a modern Infrastrukturen. An haut hei hëlt d'Chamber eng Décisioun am Kader vu gudde Personal, well hei gëtt, wéi et scho gesot ginn ass, eng Ongerechtegkeet opgehuewen, déi säit Jore bekannt ass. An et ass och wichteg, wëll ech och eng Kéier ganz kloer soen, datt wann en Uerteel vun engem Verfassungsgeriicht do ass, datt dat och muss Konsequenze kréien. Mir kenne vill Domänen oder eng Rei Domänen, wou dat net ëmmer de Fall ass. Duerfir ass et och wichteg, datt hei den éischte Pouvoir déi do Décisioun hëlt. Ech wëll elo net erëm op de ganze Passé zréckgoen. Ech ka just soen, D'Regierung hält d'Wuert. Iwwer 400 Polizisten a Poliziste kommen an de Genoss vun där Opwäertung vun der Carrière C1 an de B1. A jo, och am Dialogue social mat de Gewerkschafte konnten eng ganz Rei Detailer geregelt ginn, well eeben, an dat ass ganz wichteg, de Polizist, d'Polizistin d'Méiglechkeet kritt, eng Demande ze maachen an da wierklech virgerechent kritt, wat ass De Virdeel vun der Voie express oder wat ass eben de Virdeel, wann ech vum C1 an de B1 kënnt? Jo, et ass eng Unerkennung vun der Aarbecht vun de Polizisten a Polizistinnen. Et ass awer och eng, natierlech eng Unerkennung vun dem Premièresdiplom an dësem spezifesche Fall, well, wéi gesot, d'Verfassungsgeriicht och ganz kloer gesot huet, datt dat eng Ongerechtegkeet virum Gesetz ass. Iwwer 400 Agente komme lo an de Benefice vun där Opwäertung. Jo, dat huet e gewësse Präis, mee dat ass och, soen ech ganz kloer, de Präis fir e gutt, gudde motivéierte Corps vun der Police ze hunn. An ech schléisse mech deem Merci un hei, dee vun alle Parteie gesot ginn ass, déi sech dagdeeglech fir d'Sécherheet an d'Sécherheetsgefill vun eis alleguer asetzen. Mir hu se gëschter beklatscht an der Parad vum Nationalfeierdag, konnte mer gesinn, wéi gutt se trainéiert sinn, forméiert sinn, adequat Material ass virgefouert ginn an d'Police ass e wichtege Pilier vum Rechtsstaat. An haut seet d'Regierung an d'Chamber, an ech si frou, datt dat jiddwereen hei gesot huet, Merci hinnen, an deem dës Reform gestëmmt gëtt. Merci.